Icham chamjaba gari sema nupa ama magi macha nupa ga loinana mayum amatada laiminarame. Mahak asi ahal yamna oire ahan oibina maram orega gari semda sinagadaba khosukalai macha macha adubu pairaga gari macha semagi pangal adu yaudre. Paisa yamna paisajadabana misingnasu mahakpu bebar tobide. Mapana sonjalabanina macha nupa adusu paisa tandabadi yade khana mahak thabak thiba adumak chacharami. Dukan famgena yawba chaloi mina mahakpu dukan faman birakte. Po thangba yawge chaloi mina mahakpu po thangan birakte. Thabak ama thiba chaloi mina mahakpu thabak amada tawhan birakte. Adu mahak karai karai da suba noma yari haibasi thibadi lepnante. Machanupa hosik paisagi matha sarduna sofa amana famlaga yamna nungaitana leiba adu mapana urami. Mapana phi angangbana yoma pot ama puraga machanupa gi manakta changsili aduga hai ibungo nangsi amuktang hangdou. Macha aduna hangthoklaga yengu matamdadi yamna mallaba liraba kuling karab gari ama yawudu mahangna urami. Mapa aduna hairami masi gari ase nangi napugi mapa aduna sijinaramba gari ni. Masi gari asi gari yamna laina saba ngamdringai matamda haibadi khuchukulai ningthijana thokdringai matamda sakiba gari ni. Asigumlaba gari asi prithibisida sumnatagi nipan khaktamak saki. Mapa adunasu asumna amuka hairami nang gari si puraga sanayon from amada chalu aduga hayu gari asi ay yonthokcharage aduga moina lupa kaya hairake haibadu nang khanglaga lau adubu gari sidi yonthokonganu. Mapa na haibagi matungina machanupa aduna hoji gari adu puraga sanayon from amada chalami aduga sanayon manupa aduda hangi gari asi ay yonthokcharage hairagadi lupa kaya da sitkadage. Sanayon buduna hairi gari asidi cooling su yamna kare mansu yamna malle thi su yamna thire hojike matamda asiguma gari asi kanan su pamnaroi maram asina ahak nangonda lupa lising amadagi hena piba ngamoi. Macha adu gari do pairaga yumda halaklami aduga mapada asumna tami. Gari asigi maman oina lupa lising amadagi hena piba ngamoi haina hairi haiduna mapada hairami. Mapa aduna muhai gari asi puraga bandop thamam amada chatlu aduga hangu gari asi bandop thamam matamda aina lupa kaya phau phangba ngamgadage. Macha adu bandop thamam amada chatle aduga hangi gari asi ai bandop thamjarage aina lupa kaya phauwa phangba yagadage. Nupa aduna gari duda yenglag hairi gari asi yamna malle cooling su yamna kare masigi gari asibu gari ro sibu kanana sinarige masi bandop thamge hairagadi aina ngona lupa chani pandagi hena piba ngamloi. Macha aduna mayumda halaklaga mapada amuka hai pabung masigi gari ase lupa chani pandagi hena piba ngamloi haina hairi. Mapa aduna nofet tawraga asumna amuka haireklami aroiba oina nang mafam amatanga chalamkho nang hanakti museum amada chatlu aduga asumna hangu gari asi ai museum asida thamamba yagadra haina asi khaktamu hangu nang paisa lauge haibai wa sunghai haiganu. Macha aduna museum da chatle aduga leram leba miyoi amada hangi gari asi ai museum asida thamamba yagadra. Museum gi nupa aduna mamit laukthokna yamna ngakna gari aduda yamna munne yengjarami. Aduga asumna hairami nangi gari asi yamna liraba gari ni masi hojik prithibi sida thiba sungphang hek phangdre matam amada masi nipan khaktamak sakibani yamna kuira mamangna sakibani maram asina hojik masi gari asi pungmut mut khrabani. Aduga makhata na haireklami nang yaragadi gari asi aikoi gi museum asida thambiramo nangi awaman oina aikona lupa karor mari pigani. Macha adu gari adu thamamde adugi mota gari adu pairaga mayumda adu makhalaklami aduga mapada asumna hairami pabung gari asi yaragadi thamamo haiduna hairi aingonda karor marigi semthamsu igenu haiduna hairi. Mapa aduna machada hai aduni icha gari asi gi asengma mamanse nangona khanganingdana tawbani. Mafam anidana yamna hongna haireklaga mafam amadana yamna tangna haireklibado nang khangsillu. Gari asigumna nangsu maman leiribani. Matau asigumna nahan makai mina nanggu miyai laklibado nangna aranba mafamda chatpagini kariguma nangna achuma mafamda chatpa taragadi nangi nagun mina sungsoi soidana khangbirakani. Numit adudagi machana paisagi matha sarambado kokhre masana masa mathanda khanjalami mina aibu pambidragasu aihaknadi isabu pamjare aihak soidana isana honajaraga paisa tanini haiduna masa mathanda khanjarami. Wari asi matang swaisida losinjari aigi video asibu like tawbu kaubigano amadi aigi channel asibu subscribe tawbu kaubigano.